Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah la'allakum turhamun. Jamaah rahimakumullah, puji dan syukur hanyalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala atas pemberian nikmatnya kepada kita semua. Selawat serta salam semoga senantiasa terlimpahkan kepada uswah kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya khatib berwasiat dari mimbar ini, marilah kita tingkatkan iman dan takwa kita dengan menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhi larangan-larangannya. Jamaah rahimakumullah, segala sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pasti ada kebaikannya, manfaat bagi orang yang menjalankannya. Sebaliknya, segala sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pasti ada keburukan dan mudarat bagi orang yang tetap mengerjakannya. Maka pada khutbah singkat ini, khatib ingin menyampaikan apa hakikat daripada takwa. Mengutip salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, yang memiliki julukan karramallahu wajhah, semoga Allah memuliakan wajah beliau, sebab beliau tidak pernah sujud kepada berhala, sudah masuk Islam sejak usia belia. Ali bin Abi Thalib berkata tentang hakikat takwa, at-taqwa huwa al-khawfu minal jalil wal amalu bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dadu li yaumir rahil. Takwa itu ialah memiliki rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mengamalkan Al-Quran, ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mempersiapkan bekal untuk kehidupan akhirat nanti. Jamaah Jumat rahimakumullah, ada 4 sifat orang yang bertakwa yang tersebut di atas. Di antaranya al-khawfu minal jalil, memiliki rasa takut kepada Allah. Manusia merasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, zat yang memiliki sifat maha agung, zat yang merajai alam semesta ini. Bisa kita lihat contoh orang yang tidak memiliki rasa takut, seperti halnya orang yang berbuat syirik, mempersekutukan Allah, membuat tandingan, serta beribadah kepada selain Allah. Maka rasa takut kepada Allah dengan rasa takut kepada makhluk adalah berbeda. Jika kita takut kepada binatang buas misalnya, maka cenderung kita akan menjauhinya. Akan tetapi, jika kita memiliki rasa takut kepada Allah, justru kita akan mendekat, melakukan ibadah-ibadah, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala,
karena kita ingin terjauh dari hukumannya dan kita ingin dimasukkan ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, wal amalu bitanzil. Sikap atau sifat orang bertakwa adalah mengamalkan Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril alaihi salam. Oleh karenanya, hendaklah kita mengerjakan amal soleh sesuai dengan petunjuk Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran maupun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab perbuatan yang tidak terlaksana dengan petunjuk Allah dan Rasulnya, maka perbuatan itu akan sia-sia atau tertolak. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Barang siapa yang melakukan suatu amalan yang bukan ajaran kami, maka amalan tersebut menjadi tertolak. Hadis riwayat Imam Muslim. Kita teringat khutbah Rasulullah SAW dalam haji wada beliau. Beliau berpesan kepada umat beliau agar senantiasa berpegang teguh terhadap dua hal, yakni Al-Quran dan Sunnah. Beliau bersabda, siapa-siapa yang berpegang teguh pada dua pegangan ini, Al-Quran dan Sunnah ini, maka dia tidak akan tersesat untuk selama-lamanya dan akan memperoleh kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, sifat takwa itu tercermin di dalam al-qanaa'atu bil qalil, yakni seseorang yang merasa cukup dengan pemberian Allah walaupun pemberian tersebut bersifat sedikit adanya. Akan tetapi apabila seorang tidak memiliki sifat qanaa'ah, maka dalam dirinya akan datang sifat yang disebut dengan tamak atau rakus terhadap duniawi. Mereka akan melakukan segala hal untuk memperoleh kekayaan dengan segala cara yang tidak dibenarkan oleh agama kita. Umat Islam harus memiliki sifat ridho, memiliki sifat qanaah, dan juga diiringi dengan sifat tawakal, yaitu berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala setelah usaha yang dilakukan dengan maksimal. Karena dikatakan tawakal apabila memiliki 4 unsur. Yang pertama, ikhtiar atau usaha, kemudian berdoa, kemudian bersyukur, dan terakhir bersabar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Yang terakhir dari sifat takwa adalah al-isti'dadu liyaumil rahil, yakni seorang mukmin harus senantiasa bersiap untuk mencari bekal menuju kehidupan akhirat nanti. Mereka percaya akan kehidupan setelah kematian di dunia ini. Oleh karena itu, mempersiapkan amal soleh dengan sebaik-baiknya sebagai bekal di kehidupan nanti. Sebab nasib baik dan buruk akan tergantung kepada apa yang kita usahakan. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah merubah nasib kita, nasib satu kaum, apabila kita tidak merubahnya oleh diri kita sendiri. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Artinya, sesungguhnya Allah tidak mengubah nasib suatu kaum hingga mereka mengubah nasib mereka sendiri. Jamaah Jumat rahimakumullah, demikianlah 4 sikap takwa yang telah dipesankan oleh sahabat Ali bin Abi Thalib. Semoga kita bisa mengamalkannya dan termasuk golongan orang-orang yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat astaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala Muhammad
اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقوتنا ومصطفى ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله ما اتصفت عليه بنظر وأذن بخبر. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بكرسي، وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعلي كلمة يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة.